Pourtant, ça avait mal commencé avec Léo Balerdi. Incroyable Léo Balerdi. Oh, il est rentré sur le terrain, on dirait qu'il était sous coque, les gars. Il est arrivé tout excité, on aurait dit Samuel Gigot. Un putain de gigot d'agneau, un putain de boucher. Je crois que Léo Balerdi, il a trop écouté du Joule. Il a été matrixé par Joule, les gars. Il est rentré sur le terrain en AirPod. Balerdi, il a entendu, je les monte en l'air comme Balerdi. Et bam! Il les a montés en l'air, oh là!